beras tepung sagu, pakai gula bukan madu, diadon jadi satu, digoreng di atas tungku. Pakai besi dia dicetak, terus goyang, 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 kembang goyang, kembang goyang. Selalu ada pas lagi lebaran atau hajatan. Rasanya manis juga gurih, bulat garing warna-warni. Teman ngeteh atau ngopi, ciri khas orang Betawi. Bikin senang, bikin happy, jadi goyang, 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 kembang goyang, kembang goyang. Selalu ada pas lagi lebaran atau hajatan. Kembang goyang, kembang goyang, kembang goyang, kembang goyang. Selalu ada pas lagi lebaran atau hajatan. Tepung sagu, pakai gula bukan madu, diadon jadi satu, digoreng di atas tungku. Pakai besi dia dicetak, terus goyang, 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 kembang goyang, kembang goyang. Selalu ada pas lagi lebaran atau hajatan. Rasanya manis juga gurih, bulat garing warna-warni. Teman ngeteh atau ngopi, ciri khas orang Betawi. Bikin senang, bikin happy, jadi goyang, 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 kembang goyang, kembang goyang. Selalu ada pas lagi lebaran atau hajatan. Kembang goyang, kembang goyang, kembang goyang, kembang goyang. Selalu ada pas lagi lebaran atau hajatan.